esta fogata como velita y pongo mi Biblia aquí, recomendando de verdad que nos entreguemos a Dios y de verdad seamos sirvientes de Dios, sirvientes al amor, y hagamos del buen mensaje de verdad, y vamos a dejar ese pudridero atrás. Vamos a dejar ese mundo pudridero atrás, porque eso es lo que nos encochina la mente y nos las ensucia de tantas ridiculeces de verdad. Entonces, vamos a vivir de lo sagrado y vamos a vivir de esta paz que nos regala Dios y que nos regala el Altísimo Supremo, que está en los cielos, donde están esas estrellas y esa luna, y por mucho que le zumbemos traquis a la luna, vamos a dejar ese mundo burdelero atrás y ese pudridero y todo, porque nos aleja de la fe en Dios y de la fe al sagrado, para que lo sepan.